HMS Morris, ydych chi? Da iawn, da chi newydd wneud 2 set gefn wrth gefn ar faes Eisteddfod yr Urdd. Un ar eich fe'n perfformio ac un mwy acoustic i naws. Yn stryd Mr Urdd, dim ond maen nhw'n galw'r ardal. Felly, ia, sydd â thi? Iawn! Ie? Gaethon ni stage invasion bach llawn plant. Do, wir? Do, rwy'n yn chwarae pêl-droed ger llaw. A bwrdd foosball jyst os yna. O, ie? Na. Oedd na rhywun yn gwneud asesiad risg o rhywbeth fel yna, ti'n bed? So, bod. Well, i byd i gofio'r cwestiwn rili. Dan o? Ia, ond yn naws fatha, oedd eitha chilled, pnawn dim awrth, pobl yn eistedd ar y gwair, yr hael yn trio ddod allan. Na, ti'n ma'n really neis. Da chi'n arfer wneud lot o wyliau ag ati ddyn dros yr haf, stwff mawr. Sut mae rhywbeth o Steddfod yr Urdd yn cymharu efo rhai o'r gwyliau? Da chi'n mynd i Lloegr er enghraifft? Mae pob wyl yn wahanol. Da ni'n tueddu i y peth ti'n cymryd i ffwrdd, ond efo lot o'r amser ydi y profiad o gyrraedd a setio fyny, cael ymlaen i'r maes o stwff. A fan hyn oedd hi'n lyflu, fydda ti'n troi fyny lot o wyliau a mae'n just fel ti llenwi mewn y ffurflenni i gyd a ti'n ciwio yna awr a wedyn dyn nhw'n gadael ti fynd a ti'n gweld cariad y ger dros y thing. Mae'n fwy o gwyliau haf ddim am perfformio ar y llwyfan, ond dan o beth yw stress level fi pan fi'n cyrraedd y llwyfan. So os fi ddim yn stress pan fi'n cyrraedd y llwyfan, Great, ie. Bellach na hynny, mae gynulleidfa just yn mwy ifanc, I suppose, yn dweud. Lot o blant yma. Beth yw fel llwyfan fel hyn? Achos mae pawb yn sort of is-around yn byta a mae yna bobl eitha pell. I ti wir ddim yn gwybod pwy ti'n cyrraedd. Fi'n credu ti'n cyrraedd mwy o bobl na ti'n meddwl wyt ti. Mae mwy o bobl yn gwrando na ti'n meddwl ti'n gwrando. So, ni'n yn cael yn ddiog. Na. A y peth cool am plant di hefyd, dyn nhw'n dweud celwydd na. Na. Os dyn nhw'n licio chi, nhw'n just... Na un ferch yn y thing acoustic jyst yn ista na fel. Oh, nice. Deng mlynedd i ni. Hwna'n fine though, oedd hi'n hollol agored o waith i mladau. Wnaethoch chi ar y llwyfan perfformio, dwi'n siŵr os wnaethoch chi yn pentre, nag i Stryd Mr Urdd hefyd, wnaethoch chi chwarae un gan newydd yn eich set, a awgrym bod yna album newydd ar y gweill. Dydwch mwy? Mae'n album ar y gweill, ni wedi recordio hi, ni wedi mastro i mixoi, a fydd hi mas mis Medi fi'n credu yr cyntaf ar higau. Cywir. Gwych. Os nag oes rhywbeth yn mynd yn wrong. A fath o bubble wrap o Gaerdydd. Yes, y bubble wrap Boes bach neis. Wedi ryddhau stwff Gentle Good, a Ivan Malt, a... Eugene Capper, Eugene Brooks. Eugene Brooks a Eugene Capper. Just lot o fandiau Caerdydd, so mae'n neis cael bod yn y teulu bach. Yndi. Twym. Wnaethoch chi ryddhau album diwethaf chi yn anibynnol? Do. Felly, pam penderfynu mynd at label tro yma? Just lot o waith rapur. Ddim angen. Mae'n waith o waith. A hefyd, y cyfle mae hwn yn rhoi ni ydy i spredio costau yn bach, so dyn ni'n mynd i allu gwneud final y tro yma, sydd yn beth neis. Ie, neis. Cos o ti rili eisiau gwneud y tro dwythau yn dweud, ond ni just angen yr 1,000 extra neu ni ddim am. Mae'n costio bom. Ie. So fel, 800 pint. So mae'n bonus mawr o ran hynny, a hefyd, mae'n just yn neis bod yn rhan o'r teulu bach o fandiau rhwng Caerdydd. Da ni wedi sefydlu erbyn hyn, so mae'n neis. Ydy, maen nhw'n label bach lyflu bubble wrap, fan mawr o'r stwff maen nhw'n wneud.
Felly, beth sydd ar y gweill wan weddill yr haf gyda chi? So, cwbl o wyliau ar y ffordd, lot o Steddfod, wrth gwrs. Gwyl dyn gwyrdd, gwyl fach lan yn Leicestershire, o'r enw Timber Festival. Gwyl eitha newydd fi'n credu, falle dyw yn 2-3 mlynedd. Dim gwyl lumberjacks, dim yn byd. Na, ond mae fe'n Dwi'n meddwl o, mewn... coedwig. Forestry Commission, maen nhw'n bartneriad yn efo neu rhywbeth fel yna. Actually, dwi'n meddwl, mae gen ti fardd lumberjack, anyway, does? Barod i ddweud. Digon o check. So maen nhw'n mynd i fod yn oel neis, mae'n pobl fel H. Line, Jane Weaver, so mae eitha yn llwyfan eitha psychedelic neis mynd i fod yna. Gret. A wedyn launchio'r album. Popeth am yr album wedyn? Popeth am yr album. Senglem ni ddechrau dy mas mis nes na Gorffennaf. Cywir. Ond y fel ydy. Na ni, fab. Un cwestiwn ola i gloi ta. Gan bod ni yn Steddfod yr Urdd, a mae gen o ddau o'ch chi leisiau anhygoel, os da chi'n meindio fi'n deud, fyddwch chi'n cystadlu Steddfod yr Urdd erioed ar y llwyfan? Ges i lwyfan unwaith, ond o'n i ddim yn canu. O'n i mewn parti cydadrodd. Ges i sawl cam. Do, dwi'n siŵr. Drian o'n ti. Ges ti ddim, ti o medals galore. O'n i'n Eisteddfod o'r bach rhan. O da ti? Pa gweithio pobl? O'n i, di Heledd yn mynd i dweud, dyna pan fi am y bar fro, o'n i giddio'r ag y boes prawn. Felly dwi'n meddwl ti'r un patch a fi Gwan Clwyd. Ie. Felly Steddfod Sir yn ysgol Gwan Clwyd bob blwyddyn, ie? Ie. A wedyn... Be oedd y Steddfod gylch di? O'n i wedyn, Dimbych oedd hwnna. Dimbych oedd y gylch di, ie. Hold on. Be? Ddim ar y llwyfan Steddfod yr Urdd, ond na band o'n i yn o tra bo fi'n yr ysgol, ennill y band rock yr Urdd. Sef, be oedd enw'r brand? Dwi'n fod yn cofio hyn. Celsain oedd hwnna. O, reit. Oedd hwnna fel pan o'n i'n 16. A be oedd enw'r brand, blwydd y brandio chi? Oedd yna sawl un o'n sôn yn rhywbeth. Os ewch chi ar wefan BBC, mae yna luniau Heledd yn ifanc iawn mewn bandiau yna. Oes. Os da chi'n... Mae di newid lot ar syni chwarae teg, ond os da chi'n graff, dewch chi'n nabod chi. Gwych, wel, da chi'n rhy hen i gystadlu'n Steddfod o'n anafodus. Ie, anafodus, ac fi'n cael fi'n barod nawr, o'n i ddim yn barod ar y pryd. Ti di gael neudfed erbyn. Gret, wel, mwynhewch weddill y diwrnod, beth bynnag, a pob hwyl efo gwaith sy'n gyda chi'r ôl ar yr album, dim gwaith papur, diolch beth. Gwych. Ac, cadwch ni'n lwp am bopeth ar y gweithio na chi. I'm ready to go down.